izy ty zegny différence goavagna be zegny misy amin'ny riche ndraiky ny pauvre zegny. I différence zay zegny azo dinigna hoe tsotra izy fa kanefa zegny sarotro amin'olo zegny anetry tegna itsabo izy zegny. Raha ohatra ka antsika zegny mandiniky ny olo riche zegny magneran-tany, raha ohatra ka mandiniky zegny atsika tsara zegny magnano référence magneran-tany zegny, fa tsy amin'ny agnatin'ny tragno fo na amin'ny commune na amin'ny faritany misy anao fo na amin'ny firenena misy anao fo zegny anao magnano référence, fa tsara zegny anao magnano référence magneran-tany zegny. Izy ka mangala olo moa zegny atsika amin'olo riche jiaby zegny mba fantotranao zegny ambonin'ny tany ty mety atsapa zegny anao manomboka eto fa managna fahazarana mamaky boky zegny, mamaky boky. Fizay fahazarana zay zegny izy volaniko teo igny, raha mbala tsy managna le désir zegny anao to riche, mety mbala ho sarotro aminao zegny ndeha anetry tegna amaky boky zegny. Mety mbala ho sarotro zegny ametraka le fotoana na 5 minutes na 10 minutes na lera raiky amin'ny fotoanany 24 heures anao andeha makianao boky zegny, mety ho sarotro zegny zegny. Fa raha ohatra ka efa mipetraka tsara zegny le désir anao hoe mba tegna to ho riche zegny anao manomboka eto zegny, tsara koa zegny ny fanagnanao le fahazarana mamaky boky. Matetiky baka atsika zegny mandiniky hoe être riche, devenir riche zegny mila mampiasa vola be zegny atsika avy eo eky lasa riche zegny. Tsy de zegny loatra zegny izy, tsy noho ny fampiasanao le vola zegny fa noho ny fampiasanao le lera amin'ny fotoana marigny miteraka le vola zegny. Ke ifampiasagna lera zay zegny mila azontsika ologno fa raha jiaby zegny mandeha amin'ny fahazarana. Ke zay zegny la différence entre ny riche ndraiky pauvre zegny. Ny riche zegny managna fahazarana mamaky boky. Izy matetiky volaniko amin'ny vidéo igny zegny, ny économiste araiky zegny américain Warren Buffett zegny, izy managna fahazarana mamaky boky minimum zegny 5 heures de temps par jour. 5 heures de temps par jour zegny Warren Buffett mamaky boky zegny. Ça fait ny important zegny amin'ny fiainana antsika ty ny information. Ary zay zegny antony mahatonga za mivolagna izy ka mbala mila information anao amin'ny magnaraka, tsara zegny ny fagnanovanao ny abonné agnatin'ny chaîne ty ato ndraiky miactiver notification anao tsy tara zegny anao amin'ny vidéo zegny. Ça fait na za zegny tamin'ny taloha tsy nahay hoe mora ny mitady vola, za taloha tsy nahay raha zegny, fa nanomboko za nianatra teo za nahay fa hoe kaiky zegny le mitady vola ty zegny mora. Na anao zo ty zegny mizaha vidéo ty mety mbala tsy mino anao hoe mora zegny le mitady vola zegny, fa manomboko anao magnova le information agnatin'ny paradigme agnatin'ny cerveau-nao ty ato zegny, information nivolagniny iray aman-dreninao ndraiky tontolo iainana anisanao hatry zay ka hatramin'izao mahatonga anao zao ty zegny mbala mino fo hoe sarotro le raha zegny, mbala petraka aminao fo zegny lay finoagna hoe sarotro mitady vola. Sa fe zay fo zegny regninao isan'andro. Fa raha ohatra koa amin'izegny zegny anao mihazakazaka magnatogno le information mamaky boky mizaha vidéo amin'ny YouTube karaha ohatra ataonao zio ty zegny, manomboka eo zegny anao mahatsapa fa hoe kaiky zegny le raha ty tsy sarotro fa
mitady focus ndraiky action fo, concentration ndraiky action. Zay zegny important be raha ohatra ka anao zegny to devenir riche zegny. Ke taperitsika io zegny koragna, io zegny goavagna be zegny différence entre ny riche ndraiky pauvre. Fa ny feiny zegny ny fahazaragna zegny. Commenter miaraka aminaka ambany zao ty zegny hoe ino zegny fahazaragna andeha iforoninao manomboky ny andro zao ty zegny amin'ny tontolo andrany 24 heures anao zegny. Ke tsara zegny ny afantaranao hoe ity ny fahazaragna andeha foroniko manomboky ny andro zegny. Neninaka zegny izy zao ty zay zegny natonga zany ny contenu ty mamaky boky zegny. Donc zegny raha ohatra ka malamila zegny anao amorogno fahazaragna vaovao ndraiky zegny mba andeha amaky boky zegny. Misy boky maromaro zegny ambelako amin'le ambany io zegny, tsao fo zegny anao mba intéressé zegny. Fa izy ny volagno to igny agnova fiaignanao be zegny ny famakianao i boky aby io zegny. Sorako nao nitandrikiziky tamin'ny farany, sorako nao irasa amin'ny namanao agny amin'ny vidéo ty, ary sorako zegny anao mbola agnaraka amin'ny contenu magnaraka ndraiky zegny. Mbola inavanao tiry ty tany ty amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy. Peace and love. Next time again. Bye bye.